Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Siksi bren nyun skoro sa bow na ini a buskondre fu Sranan. Tu den wroko di psa de dan a ministri fu Skoro Afersi, Sabi den Sani anga Kulturu taki a tori disi na ini Bidyosof kondre. Na mofo fu a ministri Marie Levens fu Skoro Afersi dan un kon yere taki Granlanti poti 160 milyun SRD na wan sei fu a tori disi. A ministeria fu Wroko Afersi nanga Yonguwan Tori orga wan tu dei syatu skoro, wan workshop sobun makandra nanga ILO, dati na a bigi grontapu wrokoman orga. Bigin fu a yari di e kon de nanga nen na ini yanuari, a ministeria sa bigin nanga a proyekti di e lon wan pisi kba, a di fu dri pisi fu a Decent Work Country programa. Ini a Coppename pisikontren fu Sranan, dan problema de nanga watra. Di a ministeria fu Gosontu Afersi kisi a sani disi fu yere, dan den langa wan heri ipi batra nanga watra gi a ministeria fu Opo Kondre nanga Sport. A ministeria disi sa sorgu fu panya a watra disi go doro, go miti den sma ini a Coppename kontren, leki san un ben taki kba, di abi en fanowdu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.